Bore da, a chroeso i wasanaeth boreol aml-oed Eglwys Dewi Sant. Yn dilyn ein gwasanaeth diolchgarwch am y cynhaeaf y Sul dwethaf, yr ydym y bore 'ma yn parhau i ganolbwyntio ar y greadigaeth, gan ddilyn trefn gwasanaeth tymor y Cread a ddefnyddir gan eglwysi o bob enwad ar draws y byd. Thema y gwasanaeth hwn yw gweld ôl llaw Duw yn ei greadigaeth. Os dych chi fel fi, yna rydych wedi gweld y greadigaeth trwy lygaid newydd yn ystod y misoedd dwethaf. Eiddo'r Arglwydd y ddaear a'i chyflawnder, y byd ac a breswylia ynddo. Deuwn ger dy fron yn awr, i'th glodfori, Iesu mawr. Diolch i ti am yr haf a ffrwythau y cynhaeaf. Rhoddwn i ti foliant glân, Diolch Arglwydd yw ein cân, clod a mawl a fo i ti am gofio'r byd eleni. Diolch i ti Arglwydd Dduw am gynhaliaeth popeth byw, am gynhaeaf yn ei bryd i borthi plant yr holl fyd. Rhoddwn i ti foliant glân, Diolch Arglwydd yw ein cân, clod a mawl a fo i ti am gofio'r byd eleni. Ffrwyth y perllan cnwd yr ardd, hyd y meysydd blodau hardd. Diolch i ti Arglwydd am ddiod ac am fara, rhoddwn i ti foliant glân, diolch Arglwydd yw ein cân, clod a mawl a fo i ti am gofio'r byd eleni. Diolch am y ford mor llawn yn y bore a prynhawn. Rhoddwn ior ein mawl i ti, o Arglwydd pob daioni. Rhoddwn i ti foliant glân, diolch Arglwydd yw ein cân. Clod a mawl a fo i ti am gofio'r byd eleni. Deuwn ynghyd yn enw Duw sy'n Drindod, Creawdwr, Iachawdwr a Chynhaliwr y ddaear a'i holl greaduriaid. Mawl a fo i'r Drindod sanctaidd, sain a bywyd yw Duw, Creawdwr y bydysawd, ffynhonnell pob bywyd, yr un y cân yr angylion iddo, goleuni rhyfeddol, yr holl ddrigolion y gŵyr bodau dynol amdanynt ac na wyddant amdanynt, a'r bywyd sydd yn byw ym mhopeth. Deuwn ynghyd ar lun y Creawdwr sydd yn gymuned o gariad. Deuwn ynghyd yn enw'r Iachawdwr sy'n cymodi'r holl gread. Deuwn ynghyd ym mhresenoldeb Rhoddwr bywyd, sy'n ysgogi bywyd newydd ac yn adnewyddu bywyd. Y bedwaredd salm a'r ganfed. Fy enaid, bendithia'r Arglwydd. Y mae'r holl greaduriaid yn dibynnu arnat ti i roi iddynt eu bwyd yn eu bryd, pan agori dy law, cant eu diwallu'n llwyr. Yr wyt yn gwneud i'r lleuad nodi'r tymhorau, ac i'r haul wybod pryd i fachlud. Trefnais dywyllwch, fel bod nos, a holl anifeiliaid y goedwig yn ymlusgo allan. Y mae'r holl greaduriaid yn dibynnu arnat ti, i roi iddynt eu bwyd yn eu bryd, pan agori dy law, cant eu diwallu'n llwyr. Mae'r llewod ifanc yn rhuo am ysglyfaeth ac yn ceisio eu bwyd oddi wrth Dduw, ond pan gyfyd yr haul, y maent yn mynd ymaith ac yn gorffwys yn eu ffeuau, a daw pobl allan i weithio ac at eu llafur hyd yr hwyrnos. Y mae'r holl greaduriaid yn dibynnu arnat ti i roi iddynt eu bwyd yn eu bryd, pan agori dy law, cant eu diwallu'n llwyr. Yr wyt yn dyfrhau'r mynyddoedd o'th balas, Yr wyt yn gwneud i ffynhonnau darddu mewn hafnau, yn gwneud iddynt lifo rhwng y mynyddoedd, rhwnt ddiod i holl fwystfiloed y maes. Y mae'r holl greaduriaid yn dibynnu arnat ti i roi iddynt eu bwyd yn eu bryd, pan agori dy law, cant eu diwallu'n llwyr. Yr wyt yn gwneud i'r gwellt dyfu i'r gwartheg, a phlanhigion at wasanaeth pobl, i ddwyn allan fwyd o'r ddaear, a gwin i lonni calonnau pobl, olew i ddisgleirio'u hwynebau, a bara i gynnal eu calonnau. Y mae'r holl greaduriaid yn dibynnu arnat ti i roi iddynt eu bwyd yn eu bryd, pan agori dy law, cant eu diwallu'n llwyr. Digonir y ddaear trwy dy ddarpariaeth. Y mae'r holl greaduriaid yn dibynnu arnat ti i roi iddynt eu bwyd yn eu bryd, pan agori dy law, cant eu diwallu'n llwyr. Bydded gogoniant yr Arglwydd dros byth. Molwn di, o Dduw, am y ddaear sy'n cynnal bywyd. Trwy gylch rhedai'r blaned o ddyddiau a thymhorau, adnewyddiad a thwf, yr wyt yn agor dy law i roi'r holl greaduriaid ein bwyd yn ei bryd. Ond y mae ein ffordd o fyw yn gwthio'r blaned y tu hwnt i'w therfynau. Nid ydym wedi caniatáu i'r tir cael seibiant, ac mae'r ddaear yn ochneidio am adnewyddiad. Ac felly cyffeswn. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Dduw trugarog a chyfiawn, yr wyt yn datgan mai mewn digon mae ein diogelwch. Cyffeswn na fuom yn ddigon dewr i wrthsefyll chwedl twf di ben draw. Trugarha wrthym, trugarha wrthym, trugarha wrthym, o ein Duw. Fe'n gelwi adael digon o ffrwyth ar y winwydden ac yn y caeau i fwydo'n cymdogion a'r anifeiliaid, ac i atgyflenwi'r ddaear. Cyffeswn i ni fethu a rhannu'r hyn a dderbyniwn o'r ddaear. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Yr wyt yn ein galw i weithredu'n deg a chyfiawn. Cyffeswn ein diffyg ffydd, ac nad ydym yn dy garu di a'n holl feddwl, nac yn caru ein cymdogion, yn bobl ac yn greaduriaid eraill, fel ni ein hunain. Trugarha wrthym, trugarha wrthym, trugarha wrthym, o ein Duw. Y mae'r ysbryd yn ein cynorthwyo yn ein gwendid, oherwydd ni wyddom ni sut y dylem weddïo, ond y mae'r ysbryd ei hun yn ymbil trosom a gorchneidiau y tu hwnt i eiriau, ac y mae Duw sy'n chwilio calonnau dynion yn deall bwriad yr ysbryd. Mae ymbil y mae dros y saint yn ôl ewyllys Duw. Amen. Y colect ar gyfer y 19fed Sul wedi'r Drindod. Holl alluog a thragwyddol Dduw, cynydda ynom dy rodd o ffydd, fel, gan adael yr hyn aeth heibio ac ymestyn at yr hyn sydd o'n blaen, y bydd i ni redeg ar hyd ffordd dy orchmynion ac ennill coron llawenydd tragwyddol trwy Iesu Grist ein Harglwydd, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi yn undod yr Ysbryd Glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Darlleniad o'r Hen Destament, o lyfr y proffwyd Ezekiel, pennod 34, adnodau 17 i 24. Amdanoch chwi, fy mhraidd, fel hyn y dywed yr Arglwydd Dduw. Wele, byddaf fi'n barnu rhwng y naill ddafad a'r llall, a rhwng hyrddod a buchod. Onid yw'n ddigon i chwi bori ar borfa dda, heb i chwi sathru gweddill eich porfa â'ch traed? Ac yfed dŵr clir, heb i chwi feiddi'r gweddill â'ch traed? A yw'n rhaid i'm praidd fwyta'r hyn a sathrwyd gennych, ac yfed yr hyn a feiddwyd â'ch traed? Felly, fel hyn y dywed yr Arglwydd Dduw wrthynt. Byddaf fi fy hun yn barnu rhwng defaid bras a defaid tenau. Oherwydd eich bod yn gwthio ag ystlys ac ysgwydd, ac yn twlcio'r gweiniad â'ch cyrn nes i chwi ei gyrru ar wasgar, byddaf yn gwaredu fy mhraidd, ac ni fyddant mwyach yn ysglyfaeth, a byddaf yn barnu rhwng y naill ddafad a'r llall. Byddaf yn gosod arnynt un bugail, fy ngwas Dafydd, a bydd ef yn gofalu amdanynt. Ef fydd yn gofalu amdanynt, ac ef fydd eu bugail. Myfi yr Arglwydd fydd eu Duw, a'm gwas Dafydd fydd yn dywysog yn eu mysg. Myfi yr Arglwydd a lefarodd. Dyma air yr Arglwydd. Diolch a fo i Dduw. Arglwydd mawr y nef a'r ddaear, ffynnon golydd pawb o hyd, arnat ti dibynna'r cread, gofal di sy'n dal y byd. Am gysuron a bendithion, cysgod nos a haul wen dydd. Derbyn ddiolch, derbyn foliant am ddaioni'r rhad a rhydd. Am ddaioni'r rhad a rhydd. Yr amser hwnnw, dywedodd Iesu, yr wyf yn dy foliannu di, O Dad, Arglwydd nef a daear, am i ti guddio'r pethau hyn rhag y doethion a'r deallusion, a'i datguddio i rai bychain. Ie, O Dad, oherwydd felly y rhyngodd dy fodd di. Traddodwyd i mi pob peth gan fy Nhad. Nid oes neb yn adnabod y Mab ond y Tad, ac nid oes neb yn adnabod y Tad ond y Mab a phwy bynnag y mae'r Mab yn dewis ei ddatguddio iddo. Dewch ataf fi, bawb sy'n flinedig ac yn llwythog, ac fe roddaf i chwi orffwystra. Cymerwch fy iau arnoch a dysgwch gennyf, oherwydd addfwyn ydwyf a gostynedig o galon, ac fe gewch orffwystra eich eneidiau. Y mae fy iau i yn hawdd ei dwyn, a'm baich i yn ysgafn. Am brydferthwch nef a daear, haul a sêr a bryn a dôl, ac am gariad mwyn rieni a chartrefi yn eu côl. Am fwynderau bywyd ieuanc, a meddyliau pur a glân, Arglwydd mawr y nef a'r ddaear, derbyn diolch drwy ein cân. Derbyn ddiolch drwy ein cân. Dywedodd Iesu, Y mae fy iau i yn hawdd ei dwyn, a'm baich i yn ysgafn. Yr wythfed adnod ar hugain o'r unfed bennod ar ddeg. o'r Efengyl yn ôl Sant Matthew. Yn dilyn ein gwasanaeth o ddiolchgarwch am y cynhaeaf y Sul diwethaf, mae ein gwasanaeth y Sul 'ma yn canolbwyntio ar y Cread fel rhodd i ni gan Dduw. Fel arfer yn ystod mis Medi, mae eglwysi'r byd o bob enwad yn dod ynghyd i ddathlu tymor y Cread. Mae'r tymor hwn yn canolbwyntio ar ein cyfrifoldebau ni tuag at y greadigaeth ryfeddol hon yr ydym ni yn rhan ohoni. Ac eleni cawn ein galw i ystyried ysbrydolrwydd y Cread. Beth a welwn ni pan edrychwn ni ar y greadigaeth o'n hamgylch, pan edrychwn ni ar ei hamrywiaeth, ei ehangder, ei phrydferthwch, ei grym, ei manylder? A welwn ni rywbeth o feddwl y Creawdwr ymhlyg yn ei greadigaeth? A welwn ni ein dibyniaeth ar y Cread ar gyfer ein byw beunyddiol? Fel yr aeth y cloi mawr rhagddo, a bywydau rhan helaeth o boblogaeth y byd yn dod i ryw fath o stop, neu wedi arafu tipyn, dechreuodd nifer sylweddoli ar y ffordd yr oedd y greadigaeth yn ymateb. Gyda llai o deithio, gyda llai o draffig, gyda llai o lygredd yn yr awyr, dechreuon ni i gyd weld a chlywed a phrofi'r greadigaeth a'i gwerthfawrogi mewn ffordd newydd. Glywsom am ddŵr camlasau Fenis yn troi'n glir a'r pysgod yn dychwelyd iddynt, a heb y llongau teithio mawr yn Mae Fenis, daeth y dolffiniaid i chwarae yno. Clywsom am drigolion dinasoedd oedd gynt o dan orchudd o lygredd ceir a diwydiannau trymion yn gweld am y tro cyntaf yr awyr las uwch eu pennau. A dwi'n credu bod pob un ohonom wedi mwynhau clywed cân yr adarn yn gliriach, a mwynhau bod allan yn yr awyr iach yn treulio mwy o amser yn yr ardd neu'n mynd allan am dro. Ac os dych chi fel fi, dwi'n siŵr y gwnaethoch chwi gymryd tipyn o gysur o fwynhau y greadigaeth o'n hamgylch. A nawr bod ni wedi cyrraedd yr hydref, fe gawn fwynhau y newid yn y lliwiau ddaw o newid tymhorau, wrth i amryw liwiau gwyrdd bywiog yr haf droi'n lliwiau cyfoethog y coch, melyn a brown a ddaw i ddail y coed yn yr hydref. Mae edrych a sylwi ar brydferthwch y byd natur o'n hamgylch yn dod â chysur, yn enwedig pan welwn ein hunain yn rhan o'r natur honno, yn rhan o'r greadigaeth ac yn rhan o waith llaw Duw y Creawdwr. Yr ydym yn ddibynnol ar y greadigaeth gyfan i'n i'n cynnal ni. Yn ystod y misoedd diwethaf, mae nifer wedi dweud bod y cloi mawr byd-eang wedi rhoi cyfle i'r greadigaeth iachau ei hun. Dydw i ddim yn argyhoeddedig o hyn o gwbl. Efallai fe allwn ni ddweud bod y greadigaeth wedi cael cyfle i ddal ei gwynt, ond dim byd mwy. Fe wyddom fod ein ffordd ni o fyw yn niweidiol ac yn andwyol i'r greadigaeth. Llygredd, gwastraff, yr awydd am dwf di ben draw, proffid, cynnydd. Dydyn ni ddim wedi dysgu byw mewn ffordd sy'n gyneladwy iawn, sy'n parchu'r greadigaeth, sy'n ystyried y greadigaeth fel rhodd i ni gan Dduw i ofalu amdani a'i gwarchod, a'i pharchu, nid a'i difwyno. Yn ein darlleniad cyntaf o'r proffwyd Ezekiel y bore 'ma, fe glywsom am Dduw yn disgrifio pobl Israel yn annwyl iawn fel praidd, ond hefyd yn eu ceryddu am fyw'n wastraffus. Dyma braidd a oedd wedi troi'n afreolus, yn mynnu cymryd y borfa dda, ond wrth wneud hynny, yn sathru gweddill y borfa o dan eu traed, fel nad oedd unrhyw beth o werth ar ôl i'r defaid eraill ei fwyta. Dyma braidd wrth yfed y dŵr clir oedd yn baeddu'r dŵr ac yn ei droi'n fwdlyd a'i lygru fel na allai gweddill y praidd ei yfed. Roedd gweld y grymus ymhlith y praidd yn striwo popeth i'r gweddill yn cythruddo Duw, nes iddo ddweud wrthynt, Byddaf fi fy hunan yn barnu rhwng defaid bras a defaid tenau, ni fydd y gwanaf yn ysglyfaeth i'r grymus mwyach. Ac fe allwn ni weld hyn ar waith yn ein byd, wrth i ni geisio'r gorau o bopeth, wrth i ni gymryd adnoddau'r byd i ddiwallu ein anghenion, yr ydym ar yr un pryd yn sathru ar y greadigaeth. Caiff coedwigoedd llawn bywyd amrywiol eu troi'n anialwch. Caiff afonydd a'r moroedd eu llygru â chemegau a phlastig. Caiff gweiniaid eu bwrw allan o'u tiroedd er mwyn i'r grymus gael digon o borfa dda. Yn ein hawydd am gael y pethau da, nid ydym yn meddwl pwy neu beth sy'n dioddef, na chwaith yn gofyn a ydym yn byw mewn ffordd sy'n deg ac yn gyfiawn, ac yn fwy na hynny, yn gynaladwy. Nid ydym bob tro yn ystyried o ddifrif ein bod yn rhan o rwydwaith cymhleth y greadigaeth, lle y mae pawb a phopeth yn cyd-ddibynnu ar ei gilydd er mwyn cynnal bywyd, nid yn unig bywyd y ddynoliaeth, ond creaduriaid a phlanhigion eraill. Yr hyn mae pandemig Covid-19 a orfododd y byd i arafu wedi'i ddangos i ni yw mor fach yw'r byd bellach. Fe lwyddodd y feirws a ddechreuodd mewn rhan anghysbell o Tsieina i droedio'n galed ar draws y byd, gan effeithio ar fywydau'n rhan helaeth o'i boblogaeth, a'i economïau, strwythurau gwleidyddol a chadwyni cynhyrchu bwyd a strwythurau cludiant. Mae'r pandemig wedi dangos mor ddibynnol yr ydym ar ein gilydd a hefyd mor frau a bregus yw'r rhwydweithiau sydd yn cynnal bywyd y ddynoliaeth. Os oes unrhyw beth da wedi dod allan o'r argyfwng hwn, efallai mae'r awydd i geisio ffordd o fyw sy'n gynaladwy yw hwnnw. Ffordd o fyw sy'n ein gweld ni gyd yn dysgu troedio'n ysgafn ar y greadigaeth hon, nid ei sathru gan drachwant. Ein gwaith, a'n tasg fel dilynwyr Iesu Grist, meddai un diwinydd, yw gofalu am greadigaeth Duw a gweld bod ein lles ninnau wedi blethu a'i lles hithau. Un oedd wedi cymryd yr her hon at ei galon oedd Sant Ffransis o Assisi, a hynny cyn belled yn ôl â'r ddeuddegfed ganrif. Cafodd ei eni i fasnachwr sidan llwyddiannus. Roedd, roedd ei fagwraeth yn un foethus, doedd angen dim arno. Mwynhaodd holl ddanteithion bywyd. Yn ŵr ifanc, fe ymunodd â'r fyddin, ond gafodd ei ddal gan y gelyn a'i garcharu. Tra oedd yn ei gell fach, wedi ei amddifadu o'i holl bleserau daearol ac yn dioddef rhyw salwch, fe gafodd ei droedigaeth. Fe ddechreuodd weld y cyfoeth oedd ymhlyg ym myd natur, ac wrth fyfyrio ar y byd natur, fe welodd ynddo ôl llaw Duw. Pan y'i rhyddhawyd o'r carchar, penderfynodd Francis werthu ei eiddo a byw bywyd syml fel mynach, a hynny yn wyneb gwrthwynebiad ei dad a'i deulu ac yn rhyfedd iawn, yr eglwys hefyd. Fe gymerodd arno iau Crist, a dysgodd orffwys yng nghariad Crist. Dysgodd orffwys yn y cread, ac fe welodd fod popeth oedd angen arno i fyw bywyd cyflawn yno o'i hamgylch. Sant Ffransis oedd un o'r cyntaf i sôn am y ddaear yn fam, yr haul yn frawd, y dŵr yn chwaer iddo. Fe welodd y rhwydwaith cymhleth yr oedd ei bywyd yn rhan ohono. Ar ddiwedd ei emyn enwog i'r cread, mae'n gorffen trwy ddweud, Molwch a bendithiwch yr Arglwydd, diolchwch iddo, a gwasanaethwch ef mewn gostyngeiddrwydd mawr. A beth yw ein hymateb ninnau i'r her amgylcheddol sydd yn ein hwynebu? Fe allwn ni ddiflasu'n syth a dweud bod y dasg yn ormod i ni a byw ar gyfer heddiw yn unig. Fe allwn edrych eto ar y greadigaeth, a chwilio am ôl Duw ynddi, a gweld ein lle ni a'n cyfrifoldebau ni fel rhan o'r rhwydwaith cyfoethog sy'n cynnal bywyd y byd. Wrth gymryd iau Crist arnom, iau nad yw'n rhy drwm na chwaith yn rhy feichus, fe ddysgwn yn well sut i wasanaethu Duw trwy wasanaethu ein cyd-ddyn a gwasanaethu'r greadigaeth mewn gostyngeiddrwydd mawr. Ein tasg yw dysgu droedio'n ysgafn a pharchu'r cread fel rhodd i ni gan Dduw. Nid oes galwad uwch. Mae'n alwad y cawn ni gyd ein galw iddi. Mae'n alwad y gallwn ni gyd ymateb iddi. Amen. Yr ydym yn perthyn i'r Creawdwr, ac fe'n gwnaed ar ei lun a'i ddelw. Yn Nuw yr ydym yn anadlu, yn Nuw yr ydym yn byw, yn Nuw yr ydym yn rhannu bywyd y cread cyfan. Yr ydym yn perthyn i Iesu Grist, gwir ddelw'r Duw anweledig. Ynddo ef y mae Duw yn anadlu, ynddo ef mae Duw yn byw, drwyddo ef fe'n cymodir ninnau. Yr ydym yn perthyn i'r Ysbryd Glân, sy'n rhoi i ni fywyd newydd ac sy'n nerthu ein ffydd. Yn yr Ysbryd mae cariad yn anadlu, yn yr Ysbryd mae'r gwirionedd yn byw, ac mae anadl Duw yn ein hysgogi'n barhaus. Yr ydym yn perthyn i'r Drindod Sanctaidd, sy'n un ym mhopeth ac yn dri yn un. Yn Nuw y creir pawb ohonom, yng Nghrist yr archubir pawb ohonom, yn yr ysbryd yr unir pawb ohonom. Moli dy enw nawn, rhoddaist eto i ni gynhaeaf ar fôr a thir ein diolch rown i ti. Derbyn ein diolch am roi mor hael, Arglwydd o clyw ein cri, heddiw'n gytûn, derbyn ein diolch ni. Parchwn dy roddion hael sy'n ein cynnal ni bob diwrnod o'r flwyddyn maith, ein diolch rown i ti. Derbyn ein diolch am roi mor hael, Arglwydd o clyw ein cri, heddiw'n gytûn, derbyn ein diolch ni. Diolch am Gymru gwlad, hi yw'n cartref i ni, am iaith glos a hanes gwiw, ein diolch rown i ti. Derbyn ein diolch am roi mor hael, Arglwydd o clyw ein cri, heddiw'n gytûn, derbyn ein diolch ni. Diolch am Iesu Grist, ysgof ef i ni, roi fel y roddai ef, ein diolch rown i ti. Derbyn ein diolch am roi mor hael, Arglwydd o clyw ein cri, heddiw'n gytûn, derbyn ein diolch ni. Wrth i ni ystyried holl amrywiaeth rhyfeddol y greadigaeth, a lle ninnau ynddi, gweddïwn ar ein creuwr a'n cynhaliwr. Gweddïwn mewn diolchgarwch dros ein mam y ddaear, y mae pob bywyd yn gwreiddio ynddi, ein brawd yr haul y mae ei ynni'n cynnal bywyd, ein chwaer y dŵr sy'n hadfer a'n hadfywio, ninnau a'n cyd-greaduriaid yr ydym yn byw yn eu plith, dros y rhai yn gelwir i drin ac i gynnal yr ardd hon. Arglwydd, gwrando ein gweddi, goleua ein calonnau ac aros gyda'th fyd. Dduw pob gallu, yr wyt yn bresennol yn y bydysawd cyfan ac yn dy holl greaduriaid. Yr wyt yn cofleidio'n dyner bopeth sy'n bod. Tywallt arnom rym dy gariad, fel y bydd i ni warchod bywyd a phrydferthwch. Llenwa ni â thangnefedd, fel y byddwn fyw fel chwiorydd a brodyr, heb achosi loes i neb. Arglwydd, gwrando ein gweddi, goleuai'n calonnau ac aros gyda'th fyd. Dduw'r tlodion, cynorthwya ni achub y rhai sydd wedi eu hepgor a'i anghofio ar y ddaear hon, ac sydd mor werthfawr yn dy olwg di. Tyrd ac iachâd i'n bywydau, fel y byddwn yn gwarchod y byd yn hytrach na'i wneud yn ysglyfaeth, fel y byddwn yn hau harddwch yn hytrach na llygredd a lladd, cyffwrdd a chalonnau'r rhai sy'n ceisio ond elw i'w hunain ar draul tlodion y ddaear. Arglwydd, gwrando ein gweddi, goleuai'n calonnau ac aros gyda'th fyd. Yn ganlyniad pandemig byd-eang Covid-19, clyw cri ein tosturi, ac iachâi'n byd a'i holl greaduriaid. Ysbrydolai'n calonnau a dychymyg sanctaidd i ddeffro wedi ein rhyddhau oddi wrth y rheidrwydd i gynhyrchu a defnyddio, i ddychmygu ffordd o fyw sy'n gyfiawn a chynaladwy, lle bydd digon gan bawb a lle adferir popeth. Arglwydd, gwrando ein gweddi, goleuai'n calonnau ac aros gyda'th fyd. A gweddïwn gyda'n gilydd. Nefol Dad, diolchwn i ti am ein cartrefi a'n teuluoedd, am fwyd a dillad, ac am bob hapusrwydd y gall rhieni a phlant ei rannu. Gofynnwn am i'th gariad ein hamgylchynu, a'th ofal ein hamddiffyn, ac am gael adnabod dy dangnefedd bob amser. Arglwydd, yn dy drugaredd, derbyn y gweddïau hyn, er mwyn dy fab Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Fel y dysgodd ein Hiachawdwr ni, gweddïwn yn hyderus. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg, canys eiddot ti yw'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Arglwydd Dduw, daw i'm marchedig ofon wrth feddwl am holl waith dy ddwylo di. Yng nghan y sêr a rhyd ar ran ddofn, drwy cread oll dy rym a welaf i. Can f'enaid can fy Arglwydd Dduw i ti, mor fawr wyt ti, Mor fawr wyt ti, can f'enaid, can fy Arglwydd Dduw i ti. Mor fawr wyt ti, mor fawr wyt ti. Wrth fynd am dro drwy'r glenydd teg a'r dolydd, a gwrando can yr adar yn y gwydd, a bwrw trwm o gopa uchel fyny, yn sŵn y nant neu falm yr awel ryf. Can f'enaid, can fy Arglwydd yw i ti, mor fawr wyt ti, mor fawr wyt ti. Can f'enaid, can fy Arglwydd yw i ti, mor fawr wyt ti, mor fawr wyt ti. Pan ddaw i'm A'r groes o'i fodd yn dwyn fy maich i'm gwared, i famau mai rhoes ef ei waed ei hun. Can fy naid, can fy arglwydd yw i ti, mor fawr wyt ti, mor fawr wyt ti. Can fy naid, can fy arglwydd yw i ti, mor fawr wyt ti, mor fawr wyt ti. Pan fel y Crist a bloi fy fuddugoliaeth am dwyn i dref, mor llawen fyddaf i. Ymgrymu ynom na mewn parchedigaeth gan ddatgan byth fy Nuw mor fawr wyt ti. Can fy naid, can fy arglwydd yw i ti, mor fawr wyt ti, mor fawr wyt ti. Can fy naid, can fy arglwydd yw i ti, mor fawr wyt ti, mor fawr wyt ti. Gweddïwn am fendith Duw. Bydded i Dduw a sefydlodd ddawns y cread a rhyfeddod wrth lili'r maes, sy'n trawsnewid dryswch yn drefn, arwain ni i drawsnewid ein bywydau ninnau a bywyd yr eglwys i adlewyrchu gogoniant Duw yn y cread. A bendith Duw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo yn eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.